May samanan na ito nakabsat o gundaway iti makiadda kada kayo. Kun gundaway asukimatan iti sasaw na po Diyos nang nangruna iti libro iti Apokalipsis. Ta saritaan dagiti daduma nga tattao ada itoy nga libro ket narigat amawatan. Ngumay ito nakabsat baban iti parabor ni Apo Diyos. Daytoy libro ket isu iti manglukat kada tayo nga nananay no kasatno tayo nga sumango iti masangwanan nga daan iti namnama. Ket iti daytoy nga gundaway ay ito nakabsat iti parabor ni Apo Diyos isu kadi tagtalinaed kada kayo kabayatan nga agad-adal tayo kadagiti nasantuan nga sasaw ni Apo Diyos. No sa rinyo dagiti cellphone nyo nagbibuya iti Facebook wenno YouTube itudmi ti kablaw kada kayo. No da kayo man dita Thailand, adda kayo ita Montreal, adda kayo ita Amerika. Sa dinuman tayo nyo ay ito nakabsat. Maysa agundaway iti makiadda kada kayo kada iti nga programa mangted kadi iti inanama tapno iti kasta natalged iti panangkita tayo iti masangwanan. Pastorole na imbag nga daw mo, agyaman tayo iti gundaway nga inted mo manen. Kag mga duwata dagiti kabsat nga gadal kadagiti sasaw ni Apo Dios. Tamat kabsat iti daytoy nga gundaway ket kumot iti kumablaw kada kayo kadagiti amin nga magsubsubaybay daytoy panagadal ti eskwela sa Batina ket gundaway tayo manen kagabsat nga mapabileg dagiti pamati tayo ket dumakkel tayo iti kababalin akas ken ni Kristo. Ayton nga kabsat kasangwanan nga adalan tayo daytoy adal iti daytoy nga kanito awisan kay man kakabsat nga agkararag. Manakabilin nga Dios amami na santuan. Imutektikan mi ibuksilan mi dagiti sasaw. Itinatauan apan nakaawat awanan kami. Ngem agsadag kami Apo iti pannakabalin mo. Idalan na kami kadagiti kayat mo amamuan mi a kinapudno. Kasuman lang panangipaarab mo kada kami kadagiti nalang to arurot kadagiti sasom tapno iti kasta mataruonan kami mapatibker kami nga nananay iti pamati. Agyaman kami iti panangdengeg mo kadagiti kararag mi itinagan na paming Jesus. Amen. Pastor Uli, anya ti Paulo na iti adalan tayo iti daytoy nga panang ngadal tayo iti eskwela sa Batina. Iti may kasangapulo nga leksyon tayo kabsat na pauluan iti agnanayon nga ebanghelyo iti Dios ket iti panglukat nga teksto tayo kabsat masarakan iti libro ti Apokalipsis kapitulo 14 bersikulo 12 kastoy ti mabasa. Daytoy ti kinaanos dagiti sasanto nga salimitmitanda dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Isos. Kastamet kakabsat nga iladawan na daytoy dayjay maysa nga grupo nga agay-ayat sumursurot ken nagtultulnog ken ni Apo Dios. Ket itatta iti daytoy a tiempo adalan tayo kakabsat dayjay mensahe iti tallong anghel nga isu daytoy iti maudi nga panakaiwaragawag iti banghelyo iti daytoy nga lubong nga babaen kadagiti natda kadagiti palpalabas tayo nga leksyon inadal tayo kakabsat nga daytoy iti trabaho da nga mangipukkaw mangiwaragawag iti ebanghelyo. Pastor Marvin. So no, ay ito na kabsat no kikitaan tayo nang nangruna jay binasa tayo tayong takuna na adtoy iti kianaanos dagiti sa santo. Umuna tayo nga paso na makita tayo ito na kabsat kung saan lang kinaanos sa santo. Anya pa'y mang salimutmut iti bilbilin iti Dios ken pamati ken Jesus. Pastor. Isu nga iti damag iti talong anghel daytoy nga damag ket may waragawag iti sanglubungan. Ket daytoy nga panakay waragawag iti damag iti anghel daytoy ket ited adamag iti natda nga iglesia ayaten nga kabsat. Isu nga pastor anya nga diti lawlawon na daytoy talong adamag itanghel. Ti muna kakabsat iti kitaan tayo dayjay makunkuna nga interlude kakabsat dayjay nagbaetan ket daytoy
lawagan na, when ilawag na kakabsat, dayjay maud-udi nga paspasamak kadagiti maud-udi nga aldaw. Ket ti libro ti Apokalipsis, Kapitulo 13, kakabsat, ket iladawan na, dagijay tattao nga imawat kadagiti marmarka, kakabsat. Marka ijimuging da, ken marka kadagiti makanawan nga ima, Pastor Marvin. Kano, kikitaan tayo dito ay nakabsat, dito ay kapitulo 14, 1 hingga na 5 ay ito nakabsat, dito ay kat iyam amuna iti maysa nga natda, nga daytoy nga natda, kat may sungani iti adda nga tattao iti kapitulo 13, Pastor. Okay, Pastor. Nga daytoy adda ditoy 14 ay ito nakabsat, 1 hingga na 5, dagitoy nga tattao ket addaanda iti marka kadagiti mugmuging da nga dayta nga marka isu ay iti nakabsat itinagan iti ama. Okay. Ken may sapay kakabsat, ito'y nga makita tayo, dayjay pan naka iwaragawag iti mensahe, iti talong anghel, nga maited, daytoy nga damag kadagiti tattao nga matda, Pastor Marvin. Isu nga ay ito nga kakabsat, daytoy tilawlawen na. Daytoy nga agnanayon nga ebanghelyo. Kano kitaan tayo, Pastor, kasano iti katidug na, winulawa na, daytoy nga damag iti anghel. Okay. Ti umuna kakabsat, nga saklawan na daytoy nga adal, ken kitaan tayo nga umuna kakabsat, di ko na nga anghel. Iti balikas wenno pagsasao nga Griego, ijay kakabsat di anghel ket angelos. Tiket na sawen ket messenger. Babawnen, masarakan dayta ijay Apokalipsis, Kapitulo 14, versikulo 6, ket kung nga basaen kakabsat. Ket nakakita ti sabali nga anghel at tumaytayab ti tangatang, nga da ipakaamuna na imbag adamag nga agnanayon, kadagiti agnaed ti rabaw ti daga. Ken kadagiti amin na pagpagarian, ken kapututan, ken pagsasaw, ken ilili. So, Pastor, dito nga rod, nasarsertan na dito teksto, saan nga haan nga na dyan makita mi dyan langit nga tumayab nga anghel. Nga literal. No, di iti sarsertan na dito, ket tattao nga mangidanon iti damag ti panakisalakan, Pastor. Pastor. Ken daytoy ay ito nakabsat, daytoy talo nga anghel, nga daan itagnanayon nga damag, daytoy ket na italek. Pastor, iti kamuodyanan nga iglesia, iti maudi nga tiyempo nga itedda daytoy nga damag iti panakaisalakan. Ken may sapay kakabsat, daytoy nga ebanghelyo ket agnanayon. Ket iladawan na daytang ebanghelyo no saan nga ni Apo Hesus nga mismo taysuna daytoy ti ebanghelyo nga saan nga baliw. So nga agnanayon, Pastor, dayta nga ebanghelyo nga dagiti talong anghel kayat na nga sarapaen wenno tipden dayjay gayang ni Satanas iti kamaudyanan nga alaldaw. Ken dagiti kakadwana. Well, kaya ay ito nakabsat, daytoy talong anghel nga damag ay ito nakabsat, daytoy ket isu iti mang-counter. Di gayang kung natin ni Pastor Jai. Dahito ket isu ti mang-counter, Mangsarapa. yang mangsarapa, iti kamuudyanan nga kakadwa ni Satanas. Tayo dinaglabas nga adal tayo nila kabsat ket nagita tayo no dagiti kakadwa ni Satanas. Ket iti dayto nga gundaway ay nakabsat ta iti naglablabas nga adal tayo ken iti sumarununto pa nga panagadal tayo makita tayo tulat ta dagitoy kamudyanan nga tiyempo nga kakadwa ni Satanas. Nga isuda, Pastor, iti dragon, nga isimbuluan na iti kinapagano, wenno spiritualism. Ken saan lang nga dayjay, Pastor, hangin din, dayjay datay animal nga naggapu iti baybay. Nga isuda ito'y iti iladawan na, iti kinapapa, ken iti saan nga pudnoa, mamadto, ay tinakabsat. Ken iti may katlo, dayjay, kaslalanga iti kordero. Ket daytoy nga gundaway ti nakabsat, isu daytoy dayjay naglikod nga protestante. Apostate Protestantism.
Pastor, so nga, no daytoy ay ito nakabsat, iso daytoy dagijay langa, ken kakadwa ni Satanas ay ito nakabsat. Ket daytoy talong anghel, iso da daytoy mod itimang kontra, kadagiti kakadwa ni Satanas, tapno iti kasta, agsapnakpay, ngamun una, iti damag ti panakay sa lakan. Pastor, anya iti damag, ken saritaan iti umuna ng anghel. Okay. Masarakan day ta kakabsat, ijay Kapitulo 14, versikulo 7. Basahin tayo kakabsat. Ket kunana iti dakkel at timek, agbuting kay ti Dios, ket isu dayawin nyo, tadimteng ti oras, ti panangukum na, ket agdaydayaw kayo, ti nangaramid, ti langit ken ti daga, ken ti baybay, ken kadagiti ubbog, kadagiti dandanom. Iti umuna kakabsat nga damag, iti umuna nga anghel, iso dayjay agbuteng kay iti Dios. Kaya't nang saritaan, dayjay panang respeto, wenno niya po Dios, talo nga banag ti kayat nang saritaan kakabsat, dayta nga sao nga damag ti umuna nga anghel. Umuna, niya po Dios tarigagayan na kakabsat, nga isuna iti ayaten kinipateg tayo kakabsat. May kadwa, dahiti damag ti anghel, tarigagayan na met, nga niya po Isus, isulaeng iti tulnugan tayo, awanen ti sabali, kakabsat. Kaya iti may katlo, niya po Diyos tarigagayan na, nga dayjay kababalin na, ket mayan ninaw, kadagiti, panagbiag tayo, kakabsat. Dayjay ti saritaan na ti, minsay ti unang anghel. Wan, Pastor. Ken iti may kadwa pa nga saritaan na iti umuna nga damag, iti anghel, iti nakabsat, ket saan lang nga jagbutang tayo Diyos, no, kundi iso dayawan tayo. Kasano iti panangted tayo, iti dayaw ken kuana, ay iti nakabsat. Umuna, kasapulan nga maadaan tayo, iti nananay a relasyon ken kuana. Tati pan nakirelasyon ken kuana, iti nakabsat, maikagay na kada tayo iti kinalintag na. Ket dayta kinalintag na, iso iti mangted kada tayo, iti nananay, tapno maawatan tayo, no kasano na nga idalan iti panagbiag tayo. Ken saan lang nga dayjay, no dikit di maadaan tayo pay iti nananay apan ang tungpal kadagiti bilbilin na nga isu daytoy iti nakailanadan iti kababalin ni Kristo. Daytoy ket isu iti paset iti panagdayaw tayo ken kuana. Ken may sapay kakabsat nga kitaan tayo dito, isu dayjay ti dimteng ti oras iti panangukom na. Dayjay oras iti panangukom, kuna na jay kakabsat. Ket daytoy, iti panggep na kakabsat, no apay nga umay dayjay panangukom, tapno ipakita na dayjay umiso nga panagserbi kiniya po Dios. Ken may kadwa kakabsat, dayjay panakaisalakan, dayjay waya-waya, ken iti biag nga agnanayon, kadagijay amin nga agayat ken kuana, ken kayat da, iti maddaan ti umiso nga relasyon kiniya po Dios, Pastor Marben. So ano, kitantapay nga may sapay nga linaon na daytoy pastor, ket iso kuna na jay agdayaw kayo iti nangaramid iti langit ken iti daga. No kitkitaan tayo ditoy ay iti nakabsat, iso daytoy iti panagdayaw tayo iti namarswa. Apay iti nakabsat. Kaya nang or nga sawen, hanla nga maddaan tayo iti nananay nga relasyon ken kuana, no dikit di kas maysa nga gubwayan iti biag, ken iti linlintag, maadaan tayo tinananay nga relasyon ken kuana. Saan lang nga dayjay ay kakabsat, no di kiti pastor, at dapay iti nananay nga panagtulnog tayo, kadag iti linlintag na, ken iti pudno nga aldaw a panaginana. Gamin, itatan ay ito nga gayem ken kakabsat, adu dagiti han nga pudno nga aldaw, ngayon tuding iti tao, hanga ni Apo Dios. Tadayjay pudno aldaw nga pinaginana nga kunana daytoy ditoy kay ang ginana may kapitong aldaw ngam ti tawo kunana haan aramidek iti umuna ang aldaw. Ket daytoy da nakabsat panang supyat ken panang sukir tayo kadagiti linlinteg iti Dios. Ket daytoy ay da nakabsat iti panang tungpal tayo iti linteg isumod iti panang ipakita tayo pastor iti kinataleg tayo iti Dios. Isung ay na nakabsat no kitkitaan tayo, dahito umuna nga damag iti anghel, at dahiti
upat kakabsat nga pasal na agbuteng tayo ti Diyos ken anya pay Pastor Lady agbuteng ti Diyos iti may kadwa Kanti ket panagdayaw, isu iti dayawen. panagdayaw ken kuana iti may katlo pastor ket isu iti oras ti panangukumna ken iti may kapat ket isumod iti panagdayaw iti namarswa saan nga iti parswa. Ken pastor anya mo iti linaon na po iti may kadwa nga damag itanghel. Masarakan dito kakabsat iti versikulo 8 kasto iti mabasa. Ket ti sabaling anghel amay kadwa si maruno a kinunana. Narba ti dakkel a Babilonia. Isu anang painom kadagiti suami na pagpagarian iti arak ti pungtot gapu iti panaki kamalalana. Imuna kakabsat isu dayjay pannakarba iti Babilonia. Ngamin daytoy Babilonia kakabsat isu daytoy iti ina dagiti balangkantes. Nga masarakan dayta ijay kapitulo 17 iti Apokalipsis versikulo 5 akastoy iti mabasa kakabsat. Ket idi muging na naisurat ti maysa anagan palimed ti Babilonia dakkel ina dagiti balangkantes ken dagiti nakarimrimon ditoy daga. Kahit nasa uwen kakabsat, daytoy ket panaki maymaysana iti saan nga umiso nga sistema iti relihiyon. Ken dayjay panaglikod. Di ko natayo nga apostate protestantism kakabsat. Day manipod dayjay kinapudno, tinalilikodan na, tapno makipagmaymaysa, dayjay sursuro nga saan nga umiso, Pastor Marben. Ket daytoy nga rod balangkantes na iti nakabsat, daytoy iti pannakatibnok. Iti saan nga pudno nga sursuro manipod dayjay umiso nga sursuro nalaokan iti kinulbod. Ket itatan iti pasamak dayta adumot pastor dayjay sumurot iti han nga pudno nga sursuro. Isu nga iti ayab na gitoy kadagiti han nga sumursurot iti pudno daytoy iladawan na iti maysa a Babilonia. Ta isu daytoy ay ta nakabsat dadyo kunana nga pan nakikamalala daytoy ket isu iti isusurot iti saan nga pudno asursuro. Ken may sapay kakabsat, dayjay saan na nga panangawat dayjay ebanghelyo nga agnanayon, isu daytoy iti rason no apay nga pinanawan na dayjay kinapudno. Tangamin han na kayat nga awaten Pastor Marvin dayjay ebanghelyo nga agnanayon kayat. Isu nga naawagan isu na iti balangkantes man naki kamalala. Ken iladawan na pa iti pastor no makikita tayo ay ta nakabsat dagiti mammarteg. Dagiti mammarteg dagiti ke nakainom da iti agwa di pataranta. Ket daytoy iladawan na iti 17:2 iti Apokalipsis. Anya iti kunana iti nakabsat. Takitan tayo no kasano nga natibnukan. Takunana ditoy isu ang nakikamalalaan dagiti ari ti daga ken dagiti agnaed iti daga nabartek da iti arak ti pannakikamalala. Ay da nakabsat kahit kuman nga kitaan tayo dayjay kunana nabartek da iti arak ti pannaki kamalala. Pastor, adanto iti maysa nga adal tayo dito yung kapitulo lai. Dahito yung katubtuban tanto, no? Anya ti kay papanana. Ngam, awatan tayo ay na nakabsat nga dahito ibaga na dito nabartek da iti pan nakikamalala. Kaya nangaroon nga sa uwan ay nakabsat dahil pan nakabartek da sino nang ted iti arak Babilonia. Kadagiti tao. Kino iti tao nga mabartek apay pastor diretso ka di iti pagnana. Agibar-ibar. Kaya nangur nga sa wana iti nakabsat, no timaysa ket natibnukan iti saan nga miso nga sursuro, uray pay iti patpatsin na ket saan nga nasimbeng. Agibar-ibar lata dayta, apay natibnukan iti saan apudno asursuro. Isu nga iti maysa kakabsat nga gundaway, numabalbalin, pumanaw tayo iti Babilonia, ket suruten tayo iti sasao ni Apo Dios Pastor. Ken may sapay kakabsat daytoy nga Babilonia
iladawan na pa'y dayjay san nga umisong nga sursuro, Pastor Marben. Nga kadwan nga tattao itata, isuti ang muda nga ebanghelyo. Nga ngem no adalen tayo nga nasayaat kagabsat, ken kitaan tayo dayjay kinapudno, maamiris tayo nga dagitoy nga sursuro naggapuda iti may salaeng nga tao. Wenno natauan nga sursuro. Ken may sapay kagabsat, iti Babilonia ket alilawon na wenno gargaryen na dagiti tattao nga agdayaw iti dayjay animal nga naggapu iti danom wenno baybay, Pastor Marben. Ken awaten na wenno iduron na ida nga awaten da dayjay marka ti animal tapnon kasta agmaymaysada iti dayta nga sistema. So, ang kita, pastora niya, kahit na nangabsat, kita nyo ti panagsisilpo na iti pasamak. Dahiti nga Babylonia, nga iso iti mangidalan, iti saan nga umiso nga sursuro, tarigagayan namit, nga dayjay animal nga naggapu iti baybay, tapno iti kasta, dagiti sumurot kenkwana, mamarkaan da. Ket ti pan nakamarkada daytoy kay nasawen isumuten iti panang suro da iti Babylonia. Dayjay ti kapiggadan pastor, dayjay ti kapiggadan na iti nakabsat. Isu nga no kitkitaan tayo daytoy no adda tayo nga kitkitaan iti sursuro ni Apo Dios, kitaan tayo nga nasaya at no natalged motlaeng iti nakabatayan tayo. Amangan na iti nakabsat no inot-inot ket masultop na tayo amapan iti Babylonia ket mabartek tayo kadagiti sursuro na ket no hantay nga mamunawanen hantay nga makarwar iti Babylonia, pastor. Okay. Ken may sabi pastor nga kayat kung inayon dito dayjay sao nga intoxicated. Kita daytoy ket dayladawan na ngay dayjay nabartek. No kitaan ta dayjay nabartek. Ti umuna nga madadael ken kuana dayjay panunot na. Pastor. Makunlaapan dayta nga panunot ket saan na nga mapaggidyat iti kinapudno. Isu nga ti tao nga nabartek saan na nga ammo dayjay aramiden na no husto wenno saan. Ngarud kagabsat iti daytoy nga panawen no saan tayo nga agsadag ken ni Apo Dios. Aya ti kinapudno kada tayo malaukan ket agbalin tayo akas iti kababalin ti Babylonia. So masapol nga siputan tayo kagabsat nga dagiti kinapudno isudalayon ko maiti arakupen tayo kagabsat. Nagmaya daytoy kakabsat nga gundaway. Kabayatan nga dapay iti panawon, kabayatan nga mamiris tayo pa iti kinapudno, panawon nga rumor tayo iti Babylonia. Ket mamunawan tayo, pastor, usarag dagiti di terminology nga ususaran dagiti nabartek. Ya, kasapulan nga mamunawan tayo tapno iti kasta dadi panunot tayo nga nakulapan agbalin nga nalinteg nasimbeng tapno iti kasta agsadag anasayaat iti kinapudno kadagiti panagbiag tayo. Pastor, anya mo iti minsay iti may katlong anghel. Sarakan dayta kagabsat ijay bersikulo 9 ken 10. Ket sabaling anghel dayti may katlo sinurot na ida akon kunana iti dakkel timek. No ti siya sino man a tao agrukbab iti animal ken tiladawan na ket pamarkaan ti muging na wenno ti ima na isumet uminumto ti arak ti pungtot ti Dios nga adda anay sagana nga wan anyaman lalawk na iti kopa iti pungtot na ket matuog to iti apoy ken asupre ti imatang dagiti santo nga anghel na ken iti imatang ti kordero, pastor. Ay ito nga kabsat, dayjay nga ladawan iti may katlo anghel inpatalged na iti nagabsat nga iti Babylonia ket makukaw. Madadael. Kaya nang nga sawa na iti nagabsat no datayo iti Babylonia ket agnanaed tayo saan nga natalged. Kaya nang nga sawan nuhan nga natalged dayta umanaw tayo. Ta no nadadael iti Babylonia kadwa na pastor dagiti agnanaed madadael man. Ken may sapay kagabsat nga kitaen tayo. Itan tanatakwatan tayo nga dagiti DJ sao nga Babylonia isuda dagitoy dagiti addaan kadagiti saan nga umiso nga sursuro.
gundaway tayo, kakabsat itata, nga datayo, no pinili na tayo niya po Dios, idanon tayo ti agnanayon nga ebanghelyo kadakwada, tapno adda gundaway dapay, nga rumwar iti na Babylonia, Pastor Marbel. Karod ayaten nga kabsat, siyak ken sika, adda iti dakkel responsibilidad tayo, tapno dagiti tattao nga agnanaid paylaeng iti Babylonia, masapol nga mapakdaaran da, ket rumwar da, tapno adutay ito nga kumuyog, ken sumabat kini Apo Jesus. Sumait na kabsat, iti dahito yung gundaway. Iti tao ti Diyos, kada tayo kabsat ng iglesia, kamkamang iti iglesia, kasapulan nga niya, napasnek tayo nga mangidanon, iti damag, kadag iti tatao nga dati Babylonia. Tapno iti kasta mabalin, agawan tayo suda sa jay, tatatta nga dapay iti panawon, iti panagbabawi. Ado pa iti gundaway, so nga iti damag, iti agnanayon ng anghel, ay ito nakabsat ng nangruna, iti talong anghel, agpaaramat tayo, nga idanon, iti damag, ti panakaisalakan, tapno iti kasta, ado dagiti tattao, nga da iti Babylonia, ket makonverter iti kinapudno, ket agsublida, iti dana, iti kinalintag. Kanti awis kada tayo ay aten nga kabsat, iti dayto ya panawen, masapol nga anusan tayo, nga ipukaw, ipadamag, iti Ebanghelyo niya po Dios, agsipod tati yaay na asidegen. Gayem ko, siyak ken sika, tarigagayan niya po Dios, nga yawid nan iti nailangitan na pagarian. Ngem, tarigagayan namet, nga iruwar tayo, dagiti tattao, manipod iti adipan ti baso. Kung nga ito nakabsat, iti dahito yung gundaway, giyaman kami, iti kaddayo, kada kami, natalged iti Diyos, kadwada kayo, nga mangidanon, iti talo nga damag, itanghel. Ket iti maglipas tayo, kidawan tayo ni Pastor Rolly, nga idalan na tayo iti kararag. Kararag tayo, madaydayaw nga Dios sa mami nga nailangitan. Iti dayto yung tiyempo, itantan amuan mi Apo, dagiti kinapateg, iti damag, iti talong anghel. Itulungan na kami, Diyos mi nga nailangitan, nagtultuloy nga mangipablaak, mangipukaw, iti Ebanghelyo, iti panakaisalakan, kadagiti sabsabali. O Diyos mi, tulungan na kami met nga bumilag, iti pamati mi, tapnon kasta, dagiti adda na iremrem, iti basol, ket ilungaw mi ida, babay na po iti parabor mo. Ngarod, balkuten na kami iti kinalenteg mo, tapnadan kami iti panakabalin, ken turay, nga mangidanon daytoy damag ti Ebanghelyo kadagiti sabsabali. Ken Kristo nga po mi dinawat mi dagitoy. Amen. Ay ito nakabsat, agyaman kami, ti kaddayo, kada kami, ket ti Diyos, iso iti mangted bendisyon kada kayo. Naimbag, nga aldaw yu. Amen. Pastor, thank you very much. Thank you, Pastor Robert.